namun demikian bentuknya unfinished, jadi belum jadi. Melihat tekstur motif yang ada, sisinya dan sebagainya, itu jelas terlihat itu bukan merupakan pahatan baru bekas dari pengaruh air hujan dan sebagainya. Ini jelas pahatan lama asli dan masih terlihat sangat mirip. Nah, kalau batu-batu yang lain sekitarnya adanya potongan kecil, kemudian ada yang sakit ya. motif-motif tertentu, lambang-lambang tertentu, ini menandakan bahwa jenis batu itu merupakan kelengkapan peribadatan masyarakat purba zaman dulu. Jadi masa-masa prasejarah ini perkiraan kami sementara demikian, tapi nanti untuk lebih detail Soalnya melebu terus sih. Jawa Timur nanti ajak dari situ lebih jauh seperti apa. Mau nak Natal mau pun. Ya sebenarnya bagus banget. Mau tak kirim ke nenggonen mbak ibu. Mereka ngeyel di kandangin pun ora dolanan debu. Jadi watuk terus. Kata? Nggih mboten? Nggih mboten? Nggih mboten? Tak lulus sih kene kere. Kena ta? Petangnya kene. Dilulus sih. Baca kan ngomong. Hai guys, Eka lagi watuk guys. Sampai wis lah. Bisa mboten? Hah? Mboten iso? Kuat iso ngomong mboten? Ayo, Hana jawab yuk. Atau rasa ngakal toh. YouTube. Enggak iki YouTube Eka Dewi isine YouTube. Ngomong sih guys, Eka watuk guys. Ngono tak lebok kene YouTube. Sang. Tapi YouTube sampai apa lo? Iki yo apik to. Yo Eka ngomong sih. Guys, Eka watuk guys. Sang. Kelas ke batok. Endi? Sakit apanya? Wetenge. Apa udele? Apa gulune? Kok iso weteng watuk? Watuk kene ne kok sing watuk. Bukan liburan yang weteng toh. Apa ne? Oh lebu. Pakan lebu po? Lebune apa mbok maem?
Ngapa? Tangi dibuka. Ih, ih. Kayak kira dikancingke bleh bleh bleh.